Kolombai ka tahok te buk song hai hai kok sanan ni phabi kwa norok puilan sim pai thak jora kisa khak samoi nai tong di tahok te buk song ta mo kai tini ang kisisa kok sanan thamani kai ni tui kisa sasino je tabuk bartha kotro je choli tongmon na kisisa tui chawan nuk mani no je Rahul Gandhi tabuk pod jatra henoi kaisa tiklai mani obo Manipur, Mizoram, Nagaland, Assam khai tongo angkai boyang ni simi no notice ni simi khai tongmon jaga bo Mia rong ni usigang ni simi kai Assamo Meghalaya rogo khai tongo angkai tahok te buk song norok nuk bai khana a jaga bo video rong na nai saimia BJP rok kirijak bai mani tabuk Hemanta Biswa Sharma tabuk kirijak mani sai simalia duk tabuk Assamo kaisa road chu khaimani jaga rogo se Rahul Gandhi no case rok khai jail rogo danai rok sai tong amsuk kai mondir rogo thangai kholomna ni thangman rok sin mondir rogo habriya road block kai toni du angkai university college rogo thangoi sator rok malai kaisa kok sanan man abrogo bu malaria bondo khai toni du DIG SP DSP obo hai kai sorok botok tiklai toni baika abono sana musung jago BJP tamni bagoi tabuk Congress no krijaka Congress ke Covid 2024 phaisinai tamni bagoi Hemanta Biswa Sharma asokai Congress no krijaka abono kok tabuk bini asuk din ni chamcha khai chai tamani din paikha Assam ni borok jotono saimangka boje thoki ui chai tongmani kubangma borong no thoki chai tongmani Hemanta Biswa Sharma busukai attack khai Rahul Gandhi no busukai aroni public rok bai Congress party rok bai BJP party rok lama ka sulai bulai kha police rok bai bujak kha tofan tabuk Congress rok krilia heni busango agugui tongo angkai norok video nai di kubangma jagao no video viral ngui tongo news koto rogoto dia chicken jimkon YouTube channel rok sarogui tongo norok nai di borok bamani khini yong hai lak borok Assamo tabuk Hemanta Biswa Sharma ni khikrgo yagri khanani jora phai dongkha angkai norok saimano 2024 to tei BJP phaimeya abo kaham kai nichitung senai borok asuk bosor EVM machine bai jiti tangman taklai to tei EVM machine no jesa kai pano othogui payan hema tongo black paper ro si ingsinai EVM machine bai tei vote election rok ungalak ni angkha kayo jesa kai pano tabuk Supreme Court ni wakil rok advocate rok ongkhor baijak sorogo jesa kai pano abo case tongjak no 15,000 20,000 case ungkha EVM machine no tuyoi karon asuk din ni je election commission asono pai to ni baika Supreme Court ni judge rokno pai to ni baika je koto jotono si borong ni pokhe kai pai ton bemani tabuk turuk o paina ni lama no kisa bondo khai tongo o bondo rok na kaino tei samung boba hai khai boot boba hai khok boba hai tlang aboro jotono sijang nai hinoi no black paper o boot khlairina ni bagoi mangte salai tongo ngai norok Dipok Entertainment YouTube channel li bising tui norong no ang kumangma des bides ni kok rok jora o tuanu kamai rok ma hakai hai kai norok kaham tong di hamjama tong di tei o video no share khai di kisisa share khai subscribe rok khai di tei like rok khai di ta khok tei buk song so badi norong ni bagoi ang tebo kaham video rok tui ano support khai di hini o sigunte norong ni bagoi video khai tani ani chai rok ma to khai norok na kadi Asuno kulumbai kya, ambai.